Ini KEK atau kawasan ekonomi khusus solusi atau cuma jadi cerita? Kadang-kadang juga no kurang jadi cerita ke sana. Oh, di sana kok pernah ada jadi kawasan ekonomi khusus. Mar nyanda berkembang lantaran ya depe pengurusan katu depe izin ngoni pe setengah mati. Bagaimana? Kong juga tu fasilitas maksudnya. Kayaknya torang lia-lia, ini kawasan ekonomi khusus, eso-eso sudah, so nyanda dapa lia, kurang cerita. So itu dong bilang, ini kawasan ekonomi khusus, solusi atau cuma jadi cerita? Memang katu kalau awal memang solusi. Iya, karena pemerintah membantu juga masyarakat, toh. Mar kalau serta cuma abis solusi kong nyanda ada depe perkembangan, ya. Memang. Itu no dong bilang mo jadi carita. Itu pertama-tama. Pertama, aduh, menggebu-gebu. Menggebu-gebu. Oh, kita mo suka. Apalagi kalau ada kunjungan dari pejabat. Aduh, no, apalagi pejabat dari pusat, menteri, atau Bapak Presiden atau Wakil Presiden datang berkunjung ke Sulawesi Utara. Doh, itu memang sampe jalang licing. Pengusaha-pengusaha semua lebe dulu di muka. Iya toh, Pak, di sini kawasan ekonomi khusus, saya akan bangun begini. Serta Bapak pigi, deng depe kata-kata pigi le, rupa falinggir putus.